Hi, a bhfuil tú réile Seastán Pinn Luaidhe inniu? Seo a bhís de díort. Pepper daite, pepper don, rálaí pepper léiris, sisir, glú, pan Luaidhe agus marker. Tóg an pepper don dús agus taring na cruúhanna atá an Scáileán. Ger hart arú le cuidiú ó ghine fleasta. Inis na casa agus a rubbal. Ger a maithiad go máil agus go cuirma. Hadíigh gan colir a thuir a bhádúbag. Circil buanis le aim a bhadaí a thuir. Agus circil buin dá thúil. Grámaí na rálaí pepper léiris le heile agus a glú. Inis leáte an bhadaí. Cúlas sa dóigh leis na héin a chluiste le ceol. Agus súil. Mac imrisc. Ní na cuara dan bhéal. Gísan. Agus tá sé réid an charp. Cuirimid chasar. Grámaín rubbalar mar seo. Agus sin ar Seastán Pinn Luaidhe. Mai hiú!